بسر النبي وآل النبي وببركة مولد النبي وبكرامة جميع الأولياء. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Astaghfirullah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Yang ulun muliakan para habaib dan para syarifah, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirina wal hadirat, serta segenap panitia Masjid Haji Bukti yang dirahmati oleh Allah, wabil khusus yang ulun muliakan guru dun, tuan guru, guru Talhah. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala mengabulkan hajat-hajat sidin sekeluargaan dan hajat kita merataan. Yang ulun muliakan Gai Penghulu, mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala juga mengabulkan hajat sidin sekeluargaan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, thumma alhamdulillahi ma'a syukrillah. Segala puji dan syukur milik Allah subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan kita nikmat hidayah, taufik dan inayahnya sehingga kita bisa kembali berkumpul di masjid yang penuh berkah ini untuk sama-sama membaca Maulid Ad-Dibai dan kita melanjutkan pembacaan kitab Sifat 20. Mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita di malam hari ini Allah subhanahu wa ta'ala mengumpulkan kita nantinya bersama baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat dan kerabat beliau. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah selalu kita ucapkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat dan kerabat beliau yang mana dengan berkah beliau kita dijadikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala sebagai sebaik-baik ummah. Dan sebelum ulun memulai membaca kitab pada malam hari ini, terlebih dulu ulun banyak-banyak minta maaf, minta halal, minta ridha, minta ampun lawan sampian-sampian marataan jikalau nantinya dalam penyampaian ulun terdapat kesalahan baik yang ulun sengaja atau yang tidak ulun sengaja, jadi barilaan pada ulun. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain. وجعلنا وإياكم وإياكن من العلماء العاملين وجعلنا يا رحمن يا رحيم من أوليائك المتقين آمين. Iradah. Nah, jadi minggu tadi sudah kita membahas tentang sifat kudrah. Kemudian kita lanjutkan dengan sifat iradah. Artinya menentukan, maka mustahil tergagah. Allah subhanahu wa ta'ala itu Tuhan kita yang mempunyai sifat iradat, maha berkehendak, maha yang menentukan, mustahil tergagahi. Artinya ini bahasa orang bahari, mustahil dipaksa. Dalilnya firman Allah ta'ala fa'alul lima yurid, artinya berbuat oleh Allah ta'ala bagi barang yang ditentukannya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia memberi syukur kepada Allah ta'ala atas tiap-tiap nikmat dan sabar atas tiap-tiap bahala dunia adanya. Jadi kita malam ini membahas tentang sifat iradah. Allah yang menentukan kita. Allah mustahil bersifat dipaksa. Kalau pangkaina kita sudah merasa banyak beramal, rancak berdoa, kenapa aja kada kabul-kabul juga? Nah, ulun guru sembahyang hajat 3 kali sehari.
Berdoa setengah jam menangis-nangis sampai basah pasahapan guru sampai iwak aja hangit ulun tinggalakan. Berdoa lawan Allah Ta'ala. Napa guru kada kabul-kabul juga? Jawabannya lain kita Allah Ta'ala. Jawabannya Allah nang maha menghendaki segalanya, kada kawa diganggu gugat. Makanya rukun iman itu kan ada beriman dengan qada dan qadar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala nang kelima kita kelak. Artinya napa? Segala sesuatu yang terjadi di alam semesta ini sudah ditetapkan dan diputuskan dan dikehendaki oleh Allah, sudah final. Kada kawa lagi kita mengganggu gugat. Cuman ujar ulama ada ngarannya takdir nang muallaq, ada takdir nang mubram. Takdir yang kada kawa diubah dan takdir yang bisa Allah Ta'ala mengubahnya. Yamhullahu ma yasha. Allah bisa mengubah dengan kehendak Allah. Makanya ada hadis Nabi, la yaruddul qadar illa du'a. Tidak ada yang bisa mengubah takdirnya Allah. Takdir nang mana? Nang muallaq tadi. Melainkan dengan wasilah dan sebab berdoa. Jadi sebujurannya orang berdoa itu bagus dan pasti kabul dan diterima oleh Allah. Cuman kadangkala berdoa langsung kabul. Ada nang berdoa lambat kabul, ada nang berdoa kada dikabulakan Allah, Allah kabulakan di akhirat. Jadi orang berdoa itu bagus. Nang kada bagus tuh Bang, nang kada berdoa imbas sembahyang, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, buka. Allah menghadangi sudah. Kan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau ya Allah kami menyembah, hanya kepada Engkau kami meminta. Sembah Allah dulu, hanya minta. Allah menghadangi nih. Jar Allah nak minta ngapa? Sekalinya buka. Nah ini tak salah. Makanya kan di antaranya ketika kita beudu, imbah beudu berdoa apa kada? Berdoa lah. Hendak nyembelih berdoa. Ya kah? Makan berdoa. Guring berdoa. Bangun guring berdoa. Hendak kawin berdoa juga kalau hendak nikah, imbah nikah, han berataan berdoa terus toh. Ini kenapa imbah sembahyang buka? Ada apa nama dahakan bidengah tahu bidengah bid'ah jenya jangan umpatan. Maka ad-du'a'u mukhul ibadah, doa itu otaknya ibadah. Ad-du'a'u al-ibadah, doa itu adalah ibadah. Karena Allah yang maha berkehendak, innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Tuh Yasin lah. Apabila Allah menghendaki sesuatu pasti terjadi. Maka kita nih, Allah maha berkehendak, berarti kita kada bakahandak. Kenapa? Amun kita nang bakahandak hancur dunia. Jar tukang ojek jangan hujan. Panas are. Ya kah? Panas are. Nang besian sungai karing, mudahan hujan. Nyamun karing kada kawa biwak. Kan kada besi iwak karing, mudahan hujan. Akhirnya ngapa? Jadi tukang ojek panas 5 menit, berdoa pulang tukang nang besian sungai banyak, hujan 5 menit, hujan 5 menit, panas. 5 menit hujan, 5 menit panas. Nang beingu hayam matian. Bujuran. Habis kacau amun kita nang menghendaki dunia kacau. Bujur kacau. Jar nang berjual es panas. Ya Allah, Allahumma panas ya Allah. Allahumma panas. Nang berjual es
Allahumma panas, Allahumma panas. Nang berjual baju dingin, Allahumma hujan-hujan ya Allah. Laris baju dingin lawan jas hujan ya Allah. Kan? Setengah jam hujan, setengah jam panas, setengah jam hujan, setengah jam panas, salismaan masyarakat. Habis karena corona sana gereen. Bujur, mun kita nang maatur kacau, dunia kacau. Kacau. Jernang saikung, ya Allah banyu dalam. Oh. Dalam makan banyu ya Allah, ngarih kamarani mencibuk banyu ya Allah, masinnya macet-macet ya Allah, kan salangnya miris ya Allah, banyu dalam. Nang behuma ya Allah kamarawakan ya Allah, lah kasih kamarau ya Allah. Akhirnya napa? Sebelah sana kamarau, sebelah sini banyu dalam. Kacau. Kacau. Coba nah, kalau seandainya mun kita nang menghendaki, ya Allah bungasakan ulun beretaan, bungas putih beretaan. Kasihan nang berjual pupur kada payo. Mun putih beretaan. Aya. Kacau. Kalau Allah Ta'ala ini maha adil, khalaqal khalqa li hikmah, Allah menjadikan segala sesuatu itu pasti ada hikmahnya. Cuman kadangkala kita ini dahanu kada melihat lawan si hikmah. Dahanu si hikmahnya besintok. Ya kah? Kadangkala dibukakan Allah Ta'ala hikmahnya, kadangkala kada. Ma khalaqta hadza batila, Allah tidak menjadikan segala sesuatu dalam keadaan sia-sia. Sudah aja kalau orang nang makrifah lawan Allah, kenal dengan Allah, tahu dengan gawiannya Allah, maka sidin tadi mempunyai dua haja sifat nang dimiliki dalam menghadapi kehidupan ini. Syukur lawan sabar. Bila pintangan dapat nikmat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Bahkan nikmat nang halus pun alhamdulillah. Kawa menaguk liur, coba mun liur pian kada kau ditaguk, apa kabar? Beliuran. Hakon lah pian. Han. Kawa mahambus hingus, alhamdulillah. Coba akun lah pian umanya baisian laki sugih, bungas, pintar, alim, gagah, tapi hingusnya keluar terus. Akun lah. Akun kah? Keluar angka 11 kada beempihan. Hen. Kada nyaman juga kala. Binapa anak makan. Paksa mana beli sasingot sakita sangga. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Coba nang maaf perkara nang kadang kala kita anggap kada baik, menimbak di bawah karena di atas. Napa kita buang angin dan ada nang bebes degum aja keluar. Ada juga nang dierit panjang bunyinya. Coba bayangkan amun pian kada kawa bakantut sebulanan apa habay? Apa habay? Operasi pian. Kan kada nyaman lo. Kada usah ngalih-ngalih, maaf buang anginnya jalan muntung kayak apa? Jalan atas keluarnya. Kan kada nyaman kalau. Nah, jadi Allah Ta'ala ini sebenarnya banyak memberi nikmat lawan kita. Banyak Allah memberi nikmat nang wajib sebujanya kita syukuri. Napa nang paling gendal nikmat iman lawan Allah Ta'ala. Alhamdulillah sekarang kita beriman. Ujar Nabi, karena orang lalu di Siratal Mustaqim itu, orang 1000 ikung nang lalu 999 tak cabur ke neraka. Seikung janang selamat. Tak ungut sahabat ni tak ungut. Bismillah. Menangis sahabat nih 999 ke neraka melalui Siratal Mustaqim. Satu janang selamat. Jan Nabi napa jadi menangis? Ya Rasul, 999 ke neraka
Seikung janang selamat tabuat juakah ulun. Kita ini kan sampai 1000 berjalan kan siapa yang selamat? La ilaha illallah. Lalu Nabi mahibur, ujar Nabi nang 999 itu banyak orangnya. Nang satu itu iya kita, muslimin muslimat, mukminin mukminat, ahli sunnah wal jamaah yang berpegang kepada Quran, hadis, qiyas dan ijma' ulama. Itu ngarannya ahli sunnah wal jamaah. Iya kita aja Nabi. Nah, nang 999 itu Yahudi, Nasrani, Qadariyah, Jabariyah, apalagi kelompok Dahriyah, kelompok ateis, dan nang kada beragama Islam banyak lah. Kan di dunia ini banyak nang kada beragama Islam. Kan menurut survei nang agama Kristen di dunia ini di 30, kita sekitar 34-35% tuh agama Kristen di dunia ini. Nang beragama Islam sekitar 24% ya. Nang beragama Hindu 15%. Kan? Jadi kalau nang beragama Islam 24%, berarti 100 kurang 24 berapa? Berapa? Hah? 76 penduduk bumi itu kan beragama Islam. Nang di 24% ini itu termasuk kena Syiah, Sunni, kelompok-kelompok nang lain, nang beragama Islam, Islam KTP. Nah, masuk di situ. Islam KTP. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ini di 24 situ. Maka kita ini alhamdulillah duduk sekarang di masjid nang dipelajari sifat 20. Karena ada kelompok-kelompok Wahabi Salafi itunya kada percaya dengan sifat 20, kada hakonnya mengaji sifat 20. Bahkan ada Wahabi Salafi ekstremis karena memadahkan Allah Ta'ala itu jetnya tingginya 27 meter, panjangnya Allah tuh 27 meter jerinya, lebarnya 3 meter setengah. Jadi jerun tabilanya mau kuri Allah Ta'ala pakai sintian. Dengar ti juga ulun. Nah itu tuh nang sesat-sesatnya kita. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Untung kita ada iman. Nah ini nang wajib disyukuri. Alhamdulillah. Dan iman ini dijaga. Jangan sampai iman ini melayang. Jangan sampai iman ini hilang. Maka al-imanu yazid wa yanqus. Iman tuh bisa bertambah, bisa berkurang. Bila kita mempelajari sifat 20, iman tuh benaik. Bertambah iman kita. Bila rancak di bawah menuntut ilmu, iman tuh bertambah. Di bawah beribadah, iman itu bertambah. Tapi di bawah maksiat, iman tuh bisa berkurang, bahkan bisa hilang. Na'udzubillah. Thumma na'udzubillah. Jadi orang yang beriman dengan iradatullah, sifat Allah yang maha berkehendak ini, maka banyak bersyukur. Kalau kita perhatikan nikmat yang Allah Ta'ala beri lawan kita ini banyak benar. Karena sesakit-sakitnya kita, kada sebujurannya sakit. Coba bandingkan, kada usah membandingkan zaman sahabat, zaman penjajah aja bahari. Nyaman lah. Bebinian, lalakian ngalih. Orang bahari hendak mengaji, membawa lampu, beculuk. Bahkan baca kitab jar guru, nah culuk di muka bahari. Bila siang bakuri karak hidung. Kukus. Hendak sembahyang tahajud ke Batang dulu turun. Jauh nang rumah di darat nih ke sungai. Beculuk lampu. Kalau wayah ini, cucuk masin banyak putar nyut datang banyak. Nyaman. Nyaman. Banyu hibak di liding, hibak di drum. Tapi kita tahajud juga sekalinya. Tahajud iya. Kemudian nikmat
itu banyak kalau kita perhatikan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, nang ngalih ini di sini kan dipadahakan Jisidin memberi syukur dan sabar. Dua aja, syukur lawan sabar. Nyaman aja nih. Syukur sabar ini nyaman, menyambet. Menyambet nyaman. Amalakan ha. Sabar itu ringan di lidah, berat di hati. Ayo nah. Kita kadusah ngalih-ngalih, kadang Allah menjulung penyakit sakit gigi. Gigi sakit. Mun gigi mah igut berarti nah, gigi mah igot. Ini gigi sakit nah. Gigi sakit, nyaman lah. Nyaman lah. Bahkan ada orang nancak datang ke rumah ulun, guru minta banyu guru ay. Ulun sakit gigi guru ay. Ulun guru ay hakun berenak pada sakit gigi ini. Han. Hakun tapi berenak hari-hari julun. Sebuting ya Allah Ta'ala ambil. Sabar. Kayak apa kita kawa melatih kesabaran kita? Karena orang nang paham dengan iradatullah, apa yang terjadi ini atas kehendak Allah. Dan apa yang Allah Ta'ala kehendaki lawan kita, khair insya Allah baik. Walaupun dibungkus oleh Allah Ta'ala dengan musibah. Walaupun dibungkus dengan perkara yang menyakitkan. Banyak cerita-cerita, kisah-kisah yang zahirnya itu menyedihkan, berujung dengan keindahan. Pian hakon mana, manis di awal, pahit di akhir. Hakon mana umanya? Hakon manis di awal kah, pahit di akhir, atau pahit di awal, manis di akhir? Hakon manis awal akhir. Kenapa lembet bener menyahut? Inggi Allah menan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Kada amun dipilih hakun pahit di awal, manis di akhir. Artinya apa? Sakit di dunia, nyaman di akhirat. Nang parah benar, di awal pahit, di akhir pahit. Buah apa? Mingkodo. Kada lain mingkodo lah. Nah ini sakit di dunia, sakit di akhirat bertambah sakit. Mana sudah di dunia kada bersyukur, kada sabar, mati pulangan, dimasukkan Allah Ta'ala ke dalam neraka. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Maka kesimpulan daripada sifat iradah ini menunjukkan tiga. Pertama ilmu, nang kedua hal, nang ketiga amal. Nah, buah daripada beriman dengan sifat iradah ini tiga. Ilmu, hal, dan amal. Ilmunya apa? Misal, pian isok, alhamdulillah dapat rezeki misalnya 50.000. Nah, di sini ilmunya apa? Rezeki ini pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ilmunya. Bahwa duit 50.000 ini Allah titipkan lawan kita, Allah beri lawan kita lewat sebab musabab gawian kita. Nah itu ilmu. Ingat lawan Allah. Ingat lawan Allah. Kemudian hal itu adalah sifat kita. Duit 50.000 tadi kita gunakan, kita ingatakan bahwa itu nikmat dari Allah. Setelah duit tadi kehendak Allah memberi lawan kita, kita ingatakan bahwa ini duit milik Allah dan Allah titipakan lawan kita. Lalu kita gunakan, kita amalkan. Dengan amalan, duit tadi digunakan untuk kebaikan. Lalu di sini ngarannya ada fikih, ada tasawuf, ada tauhidnya. Fikihnya ingat, ilmunya ingat, andaknya di hati, halnya di hati, bahwa itu adalah rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah menitipkan ini untuk kebaikan. Misal dalam kehidupan kita, kita hari ini dapat musibah. Misalnya Allah garingakan kita. Nah, ilmunya tahu bahwa garing ini kehendak Allah. Allah garingakan sehari semalam 24 jam, Allah hapus dosa.
satahunan. Kanya pian bila awak panas genakan do sampai 24 jam hanya minum obat. Melaran setahun dosa habis. Mun ka itu guru kada sembahyang lagi itu kepahaman kepintaran. Nah. Tuh garing aja. Hati nang garing. Dimamai laki misalnya pinumanya dimamai oleh nang laki ini pusang sudah. Becari kada bulihi gigi sakit, kepala sakit. Rastung beumpat. Bemamai nang laki, tapi nang bini ini mengaji tauhid sudah. Silahkan abahnya ai pian bemamai, karena mamayan pian tu ibadah desan ulun anggap pian banyanyi lawan ulun tahu siapa nang hakikat bemamai ini kada pian abahnya ai. Oh apa ada jeneng laki melapahi aku mamamai sekalinya. Oh kan bagus kelak. Sabar, karena bebinian nang sabar, bebinian nang beisian laki nang memberi muar. Bujuran juga itu pahalanya sama pahala Asiyah. Asiyah tuh bini siapa umanya? Umanya Fir'aun cangang lawan ulun. Asiyah tuh bini kayak apa jahatnya Fir'aun? Asiyah tuh mati disalukut oleh Fir'aun. Kayak apa Fir'aun ini memberi muarnya? Asiyah tuh sabar, pahalanya ngapa? Jadi bini Nabi di surga. Jadi bila pian sabar menghadapi laki pian nang panyangitan, pamamayan, pemukulan, panjinjitan ke depan duitan, langkap tita laki. Orang SPDI, MHI, ini ada panyangitan, pamamayan, pemukulan, ke depan duitan, paulah anakan. Nyemalambak gawinnya kenapa? Sabar pian, pahalanya sama kayak pahala Asia. Artinya takarubut lawan Nabi di surga. Makanya bila laki itu penyangitan syukuri. Mun sabar. Mun sabar. Ini kadang contoh aja memahami kehendak Allah. Nang maulah sakit itu aja kehendak kita. Karena padahal kehendak kita itu sebujurannya kada baik. Contohnya kita ini sama kayak kakanakan. Kakanakan itu kadang-kala manukar es, makan mie bakaring, manukar pintol, makan ayam geprek, cikir sitan. Apalagi ngarannya apalagi ayam geprek, ayam lunak, ayam pok-pok. Ayam apalagi ayam pinyit, kasihan ayam. Ada ayam-ayaman. Nukar. Kalau kawitannya paham, nak jangan makan es. Kaina salismaan. Mama ini kada paham lalu. Pada sayang. Nang anak bermamai. Padahal nang mama menangat itu sayang kakak. Sayang, saya kira anaknya jangan gering. Kayak itu juga Allah Ta'ala. Nah berdoa, ya Allah, Allahumma piciik, ya Allah, Allahumma inmik. Berdoa hendak hunda piciik lawan inmik. Allah Ta'ala paham. Ujar Allah Ta'ala si Allah ini nah. Mun dijulung piciik kenanya raon. Raon ke bangkau sana. Tikungannya limpat, risting kanan bilok kiri. Itu emak-emak ya kelak. Risting kanan bilok kiri. Terampak trak kaina. Patah betis, patah tangan, patah hidung, patah gigi. Nah, sebelah-sebelah patah. Allah Ta'ala sayang lawan pian. Kada Allah julung piciik, Allah julung sepida unta. Nah, kenapa? Ini awak lamak jadi olahraga terus. Nah, sehat jadinya. Acil Allah tadi. Nah, milih mana pian? Piciik kah sepeda unta? Kayak itu juga. Artinya napa? Kadangkala Allah kadang mengabulkan kehendak kita dan keinginan kita karena Allah tahu dengan apa yang baik untuk kita. Kadang Allah tidak memberikan kehendak kita, tapi Allah memberikan sesuatu yang indah buat kita. Banyak tuh contoh-contohnya. Nah ini mengimani dengan iradatullah, kehendak Allah subhanahu wa ta'ala. Intinya
Jadi orang bahari kahandak ampunnya kita kadada beisian kahandak. Makanya dalam Islam haram kita menyambati orang walaupun orang itu bujuran. Selama orang tadi kadang menampakkan kemaksiatan dan membanggakan kemaksiatan tersebut. Orang tuh bila kita sambat, inya supan. Nah haram tuh gibah ngarannya. Tapi apabila inya membangga-banggakan kemaksiatan, ditampai-tampayakannya, dihimung-himungakannya, kita sambat tuh kada berdosa. Contoh, misalnya ada orang mancuntan, kita sambat si anu itu gawenya mancuntan, supan inya haram. Haram hukumnya. Kecualinya bangga menampayakan kemaksiatan itu. Menyambat orang nang bujur hukumnya gibah, kada bujur hukumnya fitnah. Kenapa? Kalau kita paham segala sesuatu itu atas kehendak Allah, maka kita cuman banyak diam. Tetapi pahamannya jangan limpah. Orang-orang ilmu sabuku atau ilmu sabalah atau ilmu sapanggal ini pahamannya limpat. Siapa nang sembahyang, siapa nang menghendaki kada sembahyang, Allah Ta'ala juga aku kada usah sembahyang gin ya. Han, ini kepintaran nek. Ada nang pintar lagi, ada nang pintar. Sedini beisian sandal diambil oleh kawan. Hai kenapa sandalku diambil? Hai siapa nang menyuruh menghendaki mengambil sandal ikam? Han, bahari itu kejadian bahari. Gurunya nih ajaran sesat. Duit ya sedin. Allah Ta'ala menghendaki duit ikam. Oh kayak gitu. Muridnya iya itu harusnya. Nya muridnya ini dikinuminya banyu tingkurak. Tahu baju tangkurak. Jadi muridnya ini makanya pian hati-hati ya kah? Diminuminya banyu tangkurak lalu muridnya saraba tunduk terus lawan gurunya nih. Jar gurunya duit manjulo. Allah Ta'ala hendak duit jar gurunya. Hon harat kalau Allah Ta'ala minta duit, ya Allah kayak apa kisahnya? Sampai habis muridnya ini. Sampai ada nang muridnya nang pintar. Guru, beretani ampun Allah Ta'ala kalau ampun Allah Ta'ala aja sih deh. Ayah kah? Mun kayak itu guru ay bini pian mana? Bini pian mana aja nang murid? Adain apa? Oh nak mau bulik. Oh kada kawa aja sih deh tuh biniko. Ay bini Allah Ta'ala kalau. Bahwa kalah gurunya. Kalah. Ini andaknya di hati. Kan tadi ilmu lawan hal. Ada ngarannya amal. Amaliyah itu andaknya di zahir. Nang di hati andak di hati. Nang ilmu di luar andak di luar. Kenapa? Nang di dalam jangan dikeluarkan. Nang di luar jangan dikedalamakan. Bujuran. Aurat pian andaknya di dalam apa kada? Manya. Aurat pian di dalam apa di luar? Di dalam. Kalau keluarakan apa kabar? Rusak kada? Rusak. Jantung kita andaknya di dalam. Keluarakan itu jantung mati apa kada? Nah ini memahami segala sesuatu itu atas kehendak Allah Ta'ala itu amaliyah hati. Bujur saja Allah Ta'ala menghendaki kebaikan. Allah yang menghendaki segala sesuatu. Tetapi kita ada kewajiban sebagai seorang hamba melaksanakan syariah. Kalau seandainya Allah hendak menghendaki beriman berataan, walau syi'na la'ataina kulla syai'in hudahum walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in fadzuqu bima nasitum liqa'a yaumikum hadza. Kalau seandainya Allah Ta'ala kami hendak memberikan sesuatu itu petunjuknya, maka beriman barataan. Tetapi Allah kadang menghendaki demikian. Allah ingin menampakkan kekuasaannya Allah. Ada yang beriman, ada yang kada, ada yang ahli ibadah, ada yang ahli maksiat. Menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita ini
sebagai seorang hamba yang tidak mempunyai kehendak, yang mempunyai kewajiban. Itu ngarannya syariat. Kan hidup tuh ada syariat, ada tariqat, ada hakikat, ada ilmu fikih, ada ilmu tauhid, ada ilmu tasawuf. 3 ini harus kita pakai. Jangan tak pengaruh lawan orang itu tak kaji kulit. Tuh kulit wara, ngapa angka dusah langsung ke hakikat. Oh, mun kulit amun buah kada bakulit kaulah dimakan. Pisang tuh pacul kulitnya andak dikartak jual payu kah? Kulit tuh penting, walaupun kulit itu berduri, itu penting. Durian tuh nadu kulitnya. Durian, kulitnya itu menyakitkan, tapi dalamnya menyamani. Amun kebanyakan satrok juga. Jangan mahapak syariatnya Rasulullah. Buat apa Allah mengutus nabi-nabi dan rasul-rasul? Buat apa Allah memerintahkan rasul berperang, para sahabat berjihad untuk menegakkan syariat? Karena kita ini bukan nang berkehendak, Allah nang menghendaki. Kita disuruh sembahyang, Allah nang menyuruh. Kita disuruh puasa, Allah nang menyuruh. Babinian disuruh taat lawan lakinya, lakinya disuruh mendidik bininya, anak disuruh berbakti lawan kawitannya. Jangan pandang kita lawan siapa berbaktinya, pandang lawan siapa nang menyuruhnya. Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi buah daripada keimanan ini syukur, sabar, sabar, syukur, syukur, sabar. Makanya kisah ini ulun ulang, ada kai-kai berabah di betang paha babinian nang anu bungas bener babiniannya. Kainya ini ya Allah, gigi rimpung, behuban hibak, kulit lanjut, bagagayaan berdua ini. Ada orang alim lalu, jisin assalamualaikum waalaikumsalam, pian bang apa berdua ini pinaraminya bagagayaan bagagaritikan. Ujar nang berdua, kami 2 laki bini. La ilaha illallah, 2 laki bini kah? Hen, lawas kita kada bakal kajutan. Kena umanya boleh lah laki guring kajuti. Nah itu habang muha. La ilaha illallah. Ini parak bulikan jadi digeraki hulu abahnya. Ini begini guringan di belakang jadi gerak dulu. Kayaknya pian ngaleh bangun guring amin. Boleh nyonyong orang boleh kesananya kaderet. Tak kuburan. Kenapa? Di masjid mengantok. Hah? Bujuran. Orang tuh buat ke motornya ke jukung. La ilaha illallah. Kenapa? Motor begelumbang aja. Seorang di jukung. Ay mengaji ini bila mengantuk bahaya. Masalah bawa kisah. Ngiri-ngiri ini malam kamis nih mengaji mengantuk boleh abahnya mamai ulun mamai mamai saya kira ulun dapat pahala kayak Asia pian kayak Fir'aun. La ilaha illallah, kan salah paham pulang. Kami ini 2 laki bini kayak ngapa kisahnya? Oh ujar nang babiniannya, Allah menjanjikan surga bagi orang nang sabar. Wasabru sawabuhul jannah, sabar tuh pahalanya surga. Makanya ketika kaiba marah ulun ingat hadisnya Nabi, orang sabar tuh dapat surga. Ulun nih sabar bener besian laki nang Tuhan nang memberi manas nih. Sabar ulun hari-hari mandang nah berurut dede aja. Tuhan ada penyakitan, sabar ulun mudahan dengan berkat sabar nih ulun ke surga. Ujar nang kai, nah ulun berharap kai ini dapat ulun bini nang anu bungas, nang bebakti, nang salehah, melayani sidin dengan setulus hati, mulai dari nol. Mudahan kai ini bersyukur, makanya kai ini orangnya kurhing tarus sidin. Alhamdulillah tarusan Allah Ta'ala dapat bini saking bungasan. Akhirnya mati beda 2, kai pang bedahulu mati. Kai mati masuk surga karena sifat syukur baisian bini nang anom. Bininya masuk surga karena baisian laki, baisian sifat sabar nang lakinya. Ya Allah. Nah, makanya pian bila nak masuk surga beda 2 cari nang anom-anom. Mun kawa.
Ini kisah tus solehin, kisah orang-orang solehin di zaman dulu. Siapa nang menghendaki itu? Allah Ta'ala. Nah, demi ini kita sekarang duduk di masjid, iktikaf di masjid nih. Nang kita pelajari kitab sifat 20. Berarti Allah sudah menghendaki kita dengan kebaikan. Karena begitu banyak orang-orang yang tak terbuka hatinya, jangankan hadir di majelis taklim, di majelis ilmu, kada hendak hadir, malah menyambati. Na'udzubil. Itu ciri-ciri orang nang celaka. Jawakan bela 1000 awih. Jar orang Banjar amit-amit cabang bayi. Ngapakah itu artinya ada ngerti juga pun. Jauh umpat hadir malah menyambati. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Nah kita alhamdulillah duduk di majelis ilmu, beriktikaf di masjid ulangan, bertetawaan, ada nang taguringan, anu ulun guru katuju benar ka masjid napa jenak ulun guring. Di rumah kada taguring guru kenapa kah hita? Bagus juga, untung juga guringnya di masjid. Tapi jangan beliuran, bila beliuran tuh najis masjid. Wajib membersihi. Bila kada nak bersih kiau kaumnya, nih liur aja kan. Bujuran juga mun pian bediem buka bahaya. Ulun rancak pang melihat lah. Lelakian. Bebinin ke dada mun ada sama aja juga. La ilaha illallah. Nah, amun dibahas masalah sabar syukur ini, ya Allah, sedikit lagi, sedikit bang, sedikit nih ya kalau sesuatu nang kadang kala kada nyaman di hati kita, kalau kita teliti itu sebujurannya banyak benar hikmah dan manfaatnya. Contoh nah, di dunia ini dua aja. Sesuatu nang kada nyaman, kita ini pasti hendak nang nyaman. Apa? Duit banyak, kada katuju, kada berduit, ya kah? Hendak, apalagi makanan nang nyaman, kada katuju, nang kada nyaman. Pokoknya nafsu kita ini hendak nang nyaman. Pintangan kita kada dapat nang nyaman tadi, disitulah kita bersabar. Karena pahala sabar ini ganal benar pahalanya. Ada orang ahli ibadah 70 tahun siang puasa, malam tahajud, bermalaman guringnya satu matja. Kenapa pada malam itu sidin marap dingin? Kada kawa tahajud. Di zaman Bani Israel tah kada kawa tahajud sabar sidin. Nah Allah memahyukan lawan Nabi di zaman itu, sampaikan kepada hambaku nang ahli ibadah nang inya ibadah 70 tahun itu, bahwa inya sabar garing semalaman itu pahala sabarnya mengalahkan daripada pahala 70 tahun inya beribadah tadi. Mun pian tahu kayak ini, zarratun min a'malil qulub khairun min a'malil jawarih ka amsalil jibal. Satu zarrah daripada amal hati itu jauh lebih baik daripada amal anggota tubuh seperti gunung-gunung. Jadi mun kayak itu pian marap dingin aja saben malam ya Allah. Marap dingin sabar. Gana pada 70 tahun beribadah pian. Puasa kada sembahyang kada tetap ke neraka juga. Kalau kita teliti, perhatikan satu persatu. Uruti aja apa yang terjadi lawan kita nah. Apa yang terjadi lawan kita tuh kita uruti, kita perhatikan. Itu sebujurannya Allah Ta'ala memberikan kebaikan lawan kita. Walaupun dibungkus dengan perkara yang menyedihkan. Tapi pada hakikatnya itu adalah nikmat dari Allah Ta'ala.
Karena kita lanjutkan pembahasannya, mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan pemahaman lawan kita, mudahan iman kita dikuatkan, kita diberikan husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab, kabul segala hajah dunia wal akhirah. Allah berikan kita rezeki yang banyak, yang halal, yang penuh dengan keberkahan. Mudahan kita bahagia dunia wal akhirah, bisa melihat wajahnya Rasulullah dalam tidur dan jaga kita. Amin ya rabbal alamin. Salah khilaf mohon dimaafkan, nun banyak-banyak minta maaf, minta halal, minta ridha, minta ampun lawan pian barotan. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ya jami'an nas yawmin la raiba fi inna Allah la yuhliful mi'ad ijma' bainana wa baina habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya qadatan wa mana fid dunya wal ukhra birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.